belakangnya hambai ini media ragno ini ora kamar bari karena bar walto ini Tipra motha hamdagi ubagrani naharmung hansani khorang yasagi ini takuk bukuk four families ni 13 putar ini Tipra motha jam theka borokno ini Teliamura district ningoi khabai kubai lamsogo jengbai baksa ini hati do phani bagai chabak khaini ni khaimani borokno belaikeno jeng khabai kubai lamsogo ingkai jeng tabuk omo haino chini o Teliamura amchayo Teliamura district ni andaro chini takuk te bukuk song kubni bodol khai tongnai jeng kabogo chini hati do phani bagai chini bubagrani netritwe jeng khabaksa phanbaksa khai samung tanglayan hinai jeng kabogo jatono chini o mothao phai phainai 2023 chini bagai belaikeno important kaisa jengko election o electiono jeng chini Teliamura constitution no naraknan bagai o amchaini joto takukte bukuk joto Tipra sarokno jeng kabogo omo haikeno jeng derek terkai chini hati do phano naraknani bagai chini bubagrani netritwe jeng samung tanglainai asuk saino ani kokti hisap parika hambai